dumedisa mohi wa television ya Lesotho e se le nako ya rona ya ka mehla ya lenaneo la rona la tseba ka makala ka jeno go tliseditse lekala la mesebetsi ya setjhaba le dipalangwang e leng Ministry of Public Works and Transport e ntse ile nna mama Kgamolapo ya o tlisetsa lenaneo lena le ratwang le banka la bohlano le leng hanako e se le yona yena ke na le ntate motlatsi wa mongodi e moholo wa lekala leo ke seng ke le boletse le mme go tswa ka ofising ya diphatlalatso ke kopa ho le amoela ntate le mme ke kopa le itsebise ba bohi ba television ya Lesotho le be ba dumedisa re ya leboha mme re dumedisa ba bohi ba television ya Lesotho lebitso la ka ke Katiso Ntwane ke motlatsi wa mongodi e moholo lekaleng le seng le boletswe la mesebetsi ya setjhaba le dipalangwang ke ya leboha babuhi ba television ya Lesotho nna ke mme Ntumele Motshekge Mlwenyana o tswa ka ofising ya diphatlalatso ke nna ga diphatlalatso a lekala ke ya leboha ke hopotsa mohi wa television ya Lesotho hore re ntse re le mane mo re buang ka dikatleho tsa makala a mmuso mme ka jeno lekala lena la mesebetsi ya setjhaba le tlile le re khelletse lefuku le tshetseng ditaba tsa mang Moshweshwane International Airport, Traffic Department, Building Design Services, le ka mane ka road safety le tse ding tse re tla di hlahlolla ha ntse re tswela pele re hle re qale re tobe ka mona ka Moshweshwane International Airport ntate DPS ho ile ha ba le nako eo sefofane sena se tloang South Africa se tlang Lesotho e leng Airlink ile ya etsa molaetsa mona o phatlalatsang hore o sa tlo khina ho tlisa bosebeletsi ba sona ka rona ha ya rona ka lebaka la maemo a hlobaetsang a airport ena ya rona mme ka jeno ke utlwile hore hona le taba tse monate ka nnete tse amang airport ena ya rona ntate ke kopa go hlore phuthulele ntate hona ebe re ha kae ke le bomme ka kgwedi ya Tshitwe re ile ga ba le bothata mane Moshweshwane ba difofane tse sa ka bantsala lebaka le ile la etsahala ke hore difofane di dula boemelo ba mafofane hobane ho ena le dikoloi tsa mollo e le ga bothata bo ka ba teng di tsebe ho phalla di time mollo letsatsing leno ho ile ha ba le bothata ba hore dikoloi tsa rona tsa mollo e be di teng di a sebetsa kaofela mme ka lebaka la bosiko ba dikoloi tseno hore be di a sebetsa ke lona lebaka le la etsa hore e be difofane ha di a dula difofane ha di a dula hobane bana ba fofela mona ile bona ba entseng qeto ya ho se dule ha re na le bothata boemafofane re fana ka lengolo le bitswang NOTAM le potolohang lefatshe kaofela hore boemafofane bo itseng bona le bothata ka morao re fane ka lengolo leno Airlink le difofane tse tlang kwana Moshweshwane ba ile ba bona ba lokela ho emisa ho tla kwa re sentse go ba tsitse therefore ho lokela hore ba se ka batla empa ha se le hore ba ne ba lokela ho ba se ke batla ka ha sefofane se batlang ka sona mehla le mehla se batla di-trucker tse pedi tsa mollo tse teng tse sebetsang ho lokela se tlo dula le se phama ho loketse hore ba ile ba fetola sefofane ba tlisa se senyane hobane re na le trucker e le nngwe e sebetsang letsatsing leno ya mpa ba go bona ka lehlakoreng la bona ho bona la ho sena sefofane se senyane ho feta se ntse se tla mehla ena se ka sa lokanang ke trucker e le nngwe ke lona ba ka le ntate a ka nnete o di tlhekisitse re le Basotho na batla go tshwenyile hore bone so le ha re se re sitwa ho fofa re sitwa phethana ka le tla sena tla re ba ka e re na ntate re se re fitile eno ke kopa o re phuthulele hore na ke maputula afeng ya o seng le a entse ka Moshweshwane ke bontshe Basotho hore hlile selemong sena se hodimo sa ditjhelete re na le di tshebetso kapa mesebetsi e mengata haholo e re ntseng re etsa Moshweshwane ho leka ho ntlafatsa maemo ke batla ke qale ka hore ke hona selemong sena fela mo re ileng ra batla setsebi tabeng tsa boemafofane boemong ba ho ba mookamedi e kwa ke Director Airport Services
eo yena hlileng a tlo thusa lekala ka hohle ditabeng tse amanang le boemafofane hore bo tsebe ho ntlafatswa bo be maemong a nepahetseng le ntho e nngwe le nngwe e amanang le boemafofane. Setsebiso jwalo se teng se qadile mosebetsi kgweding yona ena ya 10 selemong se fetileng, empa o kena jwalo mosebetsi o sontso o tswela pele. Ke bontshe fela hore re qadile selemo sena ho ena le difate tse ngata haholo mono mobu wa difate. Re ile ra sebetsa ka matla ho tlosa difate tseno ka hore di khathwe kapo di sakgwe di tlowe ho tshelwa moriana o etsang hore di se ke tsa hlotse di mela hape. Mme mosebetsi o ile wa etsahala ka katleho. Re boetse hape re tswetse pele hore re nne re ntjhafatse mabone ka hore re kenye mabone a letsatsi, solar street lighting mono Moshoshwane. Mosebetsi o jwalo le ona o ntso o tswela pele ka matla a maholo haholo, mme o tla fela haufinyana. Ke feta ke bontshe hore jwale mosebetsi o moholo wa Moshoshwane ke onana wa hore re fetole sebopeho sa mohaho ono o bitswang airport kapo o tlwaelehileng ka hore ke airport terminal building. Moo teng re kentseng ditsebi tse re thusang hore re rulele botjha mohaho ono o tla tseba hore o fetole sebopeho. Ke mosebetsi o ntsong o tswela pele ka matla le ona ono wa ho etsa re-roof Moshoshwane International Airport. Mme ona ke mosebetsi o tla felella ho ya mafelo a selemo sena sa ditjhelete se qalang sa 2025-2026. Ha se fela ho rulela o dikarolo pedi mosebetsi ono, ke ho rulela o bile o eketsa sebaka sa diofisi ka hare ho boemelo bono ba mafofane, le hore re boele re kenye hore ka hare ka mona re o arole ka tsela tse fapaneng le ka mokgontso le teng hona jwale. O kenyeletsa ho lokisa ditaba tsa motlakase, tsa metsi ka hare ka mono, tsa difehla moya o tjhesang le o batang, ka istana le ho bona hore ntlo eno ya rona ya airport e ka tseba hore ka pelenyana baeti ha ba kena ka bongata kapo ba tsamaya ka bongata ebe ditaba tse etsahalang. E tla kenyelletsa le hore ho be le mabanta a matjha a tsamaisang thepa, ka istana le metjhini e hlahlobang batho le thepa hore na ha bana dintho tse kotsi tse sa dumellehang hore di ka fetela sefofaneng. Ke dikarolo tse ngata haholo tse etsahalang tlasa mosebetsi ono o re o bitsang wa re-roofing of the airport terminal. Empa le ona ha se mosebetsi o leng monyane ehlile o moholo. Fela ke boele ke feita hobane mesebetsi e ntse e etsahala Moshoshwane mono e mengata. Ke hona selemong sena moo re ilang ra boetse ga ntlafatsa taba tse amanang le motlakase o fepelang airport moo. Ho na le dintho tse ho thweng ke di-transformer tse ne se di re sokodisa ka nako e telele, motlakase o kgaoha kgafetsa. Re ile ra di fetola, ra kenya di-transformer tse ntjha di teng di sentse di sebetsa ha re bua tjena. Mme taba eno ya motlakase o sokodisang e batla e fokotsehile haholo. Taba e nngwe e bohlokwa haholo eo re sebetsaneng le yona selemong sena hona Moshoshwane International Airport ke taba ya hore re lokise ntho tse bitswang communication and navigational systems or equipment. Ke di thusa metjhini e thusang ho buisana le sefofane ha se tlo dula le ha se tsamaya, le tora ena e teng mono airport e laolang yona taba ya difofane hore di be maemong, hobane nako le nako di lokela hore di ne di hlahlojwe hore na di ntse di buisana hantle le sefofane, melaetsa e feta ka mokgwa o nepahalang ka teng. Mosebetsi o jwalo le ona o etsahetse. Ho mpile fela hwa eba le diqholotsonyana tsa hore ha o ntso ho etsuwa o fumana hore thepa e nngwe e se batla e le ya kgale haholo, mme e ne sa ka ya hlokomeleha. Jwale re loketse hore re lo reka thepa e ntjha, re boele re tlo tswela pele ka yona tokiso eno. Ke mosebetsi o sontso o tswela pele le ona, di tla boetse di lokiswa botjha hape ha thepa eo jwalo e se e fumanehile. Ka nako e telele ke feta ka lebelo ke bontsha hore ho no ho sena mabone a thusang difofane ho dula Moshoshwane. Ke hore mona moo thweng ke lebaleng ka sekgowa di bitswa dintho tse ho thweng ke di-runway edge lights. Selemong sena sa ditjhelete re atlehile hore re kenye mabone a matjha kapo re lokise a mang a mabone ana santse a le teng mono a neng a sa sebetse. Mme re motlotlo ka jeno ha re bua hore difofane di se di ka tsa dula mono bosibu, hobane jwale mabone a teng a thusang sefofane ho dula le ho phahama e le bosibu kapo ha maemo a lehodimo a batla a se matle. Mme taba eo e entse hore ebe
re ile ra tseba hore ha naha e ntse e ba le baeti ba bohlokwa ba bangata ba fapaneng ba nne ba fihla ka dinako tseo ba kopileng hore ba tla fihla ka tsona mo boemafofane ba rona. Ke mosebetsi o mong o moholo o re ntseng re o etsa. Ho ntso boetse ho ile ha ba le mesebetsi e mengatanyana ya ho lokisa yona terata ena e potapotileng boemafofane moo, hobane jwale re tobane le qholotso e ngata ya nako le nako batho ba senya terata eno, mme terata e jwalo e lokela hore e ne e lokiswe nako le nako ha ona le ditaba tse jwalo. Ha se fela hore e lokiswe, empa re loketse hore letsatsi le leng le le leng ho hlahlojwe hore na terata e ntse e le maemong a matle. Ke ka hona re bileng re sebetsang mmoho le sesole sa Lesotho hona ditabeng tseno, hore ba re thuse ho bona hore ha ho sengwe, ba re thusa ho patrola taba tseno tsa amanang le perimeter fence nako yohle e le hore mosebetsi o etsahale. Ditaba tsa Moshoshwane di ngata haholo hobane ha se fela hore difofane di amana le Moshoshwane. Re na le lefapha lane le leng la habo rona le ntse le amana le bofifisi kapa Moshoshwane le la bofifisi le bitswang civil aviation, leo lona e leng balaodi ba ditaba tse amanang le bofifisi ka hare ho naha. Re sebetsa ka matla le lona ho le hlopholla kapa ho le hlopha botjha ka hore ka nako e telele re be le molao o fetolang boemo ba lefapha leo la habo rona hore le ikemele. Le ntse le sebetsa ha jwale e le karolo ya lekala, e le lekalana ka hare ho lekala. Ha ho a nepahala hore ebe ho jwalo. Le loketse be lefapha le ikemetseng, le ikamahanyang le taolo e lefuwang ke mokgatlo wa matjhaba a kopaneng o laolang ditaba tsa bofifisi. Ka hona ho sebetsa ditaba tseo ka sekgahla haholo selemong sena, re ile ra thuswa ke lekgotla la matona hore le fetise leano kapa policy e thehang Civil Aviation Authority, setsi se ikemetseng se laolang ditaba tsa bofifisi. Mme ditaba tse jwalo di sentse di tswela pele, mme molao o tla ba teng jwale o tla theha fela Civil Aviation Authority mmoho le Airports Company, e le hore ditaba tsena tsa bofifisi re di fe boemo bo hlokahalang bo ikamahanyang le ditaba tsa matjhaba ha ho tluwa ho tsona. Ke kgolwa ha ke buile hakana, mme ke tla laolwa ke dipotso ditabeng tsena tsa Moshoshwane. Ho na le sello se sengata ditabeng tsena tsa phano ya di-license, mme ho utlwahetse hore lekala le kene tshebetsong ho leka ho lokisa le ona ho ntjhafatsa phano ena ya di-driver's license le taba ya lebethati latelwang bakeng sa ho fana ka dipolomiti. Kopa ntate ko so di hlahlolla hore na ebe ke ntlafatsa mofuta o feng ya mang sena tseo ke seng ke di boletse. Ditabeng tsa dipalangwang, mme le teng ehlile mosebetsi o mongata ka nnete o ntseng o tswela pele ka hare ho lekala la heso. Re a tseba sello sa Basotho le sona sa nako e telele ka ditshebeletso tseo re di fanang moo lekaleng la habo rona. Ka nnete selemong sena ehlile re rile hore re fetole mawa ka hore marangrang ana e re a sebedisang ho ngodisa makoloi, ntle le hore re a pharaletse le ditereke kaofela, re boele re a atolose hore a se ke a sebetsana fela le ho ngodisa makoloi. Ditaba tse amanang le ho fana ka mangolo a ho qhoba, ditaba tse amanang le dipolomiti tsa makoloi a thepa le a baeti, di kenelle ka hara marangrang a mofuta ono, e le hore di tsamaye ka marangrang. Di tla thusa hore toro ya lekala la heso ya hore qetellong setjhaba se tsebe ho fumana disebeletso hohle moo ba leng teng ka marangrang, le ho lefa ka ona marangrang, ebe taba e tla phethahala. Mme e le ho bona hore taba tsena di etsahala, lekala le ile la saena tumellano le lefapha la naha ya Afrika Borwa mane la ditaba tsona tsena tsa dipalangwang, transport, ka lekalana la teng le bitswang Road Traffic Management Corporation. Ke yona e re thusang ditabeng tsena tsa marangrang a ngodisang makoloi. Mme tumellano e jwalo e tekenetswe, re sentse re sebetsana le ho bona hore re e kenya tshebetsong. Karolwana tse ding tsa ditaba tse ile tsa dumellano mono tse amanang le phano ya dipolomiti tsena tsa cross border, yona e ne sentse ile ka peletjana. Mme re bua tjena e le hore thepa e amanang le ho tlatla bona ho ditaba tseno di etsahala e se e fihlile ka hare ho lekala
e se ile hore fela jwale e tla hokelwa ka ha tumellano ya marangrang yona e ne sentse e le teng. Mme mosebetsi ona ha o phethahetse le ona o tla re thusa hore hanyane ka hanyane re nne re ye moo re batlang ho a fihla teng. Fela boholo ba mosebetsi ona wa ho atolosa marangrang ko hona jwale ona o tla o kena selemong se re tlang re se lebile sa ditjhelete, hobane re ile ra lemoha hore o batla e le mosebetsi o mongata o tla re hloka thepa e ngata haholo eo re neng re sa ka ra ba le dikgakanyo tsa ditjhelete tse tla re dumella ho e sebetsa. Empa selemong sena se re tlo kena ho sona ditaba tseno di tla be di phethahetse. Ke toro ka nnete ya rona hore ehlile ditaba tsa ngodiso ya makoloi tsa ditshebeletso tsa lefapha leno la bo rona la dipalangwang le sephethephethe, motho e mong le e mong a di fumane hohle moo a leng teng ka dinako tsohle, a be a lefe ka marangrang. Re batla ho ikamahanya le kgatelopele ya lefatshe, hobane re a bona lefatshe ehlile dintho nngwe le nngwe se e sebetsa ka marangrang. Ke moo re batlang ho ya teng ka nnete ditabeng tseno tsa phano ya ditshebeletso tse amanang le makoloi le mangolo a ho qhoba. Ke a kgolwa ke mpe ke bontshe hape hore ha se fela ditabeng tseno, ditaba tse tla di tswela pele tse ding ke tsa hore re bone hore re lokisa phano ya dinomoro polata. Lekala ha e sa le lefana ka dinomoro polata, empa taba ena ile ya bonahala hore e na le dikholotso tse ngata. Ya ba ka selemo sane sa 2020 re tlisa bafani ba ditshebeletso tsa dinomoro polata hore ba ke ba tlo re thusa dikarolong tse tharo tsa naha ya bo rona ya Lesotho. Mme re ile ra kenya di-service provider kapa di-company tse re thusang di sebeditse ka nnete ka matla ka makgethe le ha dikholotso di ntse di le teng. Empa jwale ho ya pele ehlile lekala le rerile hore tshebetso e jwalo re e tlose ka kotloloho lekaleng, ehle ebe tshebeletso e tla fanwa ke kgwebo ka kakaretso, the private sector. Mme ho bona hore taba eo ya etsahala, re sentse re hlopha tokomane e tlo bitsa ba tla ba le thahasello ya ho fana ka ditshebeletso tse jwalo naha ka bophara, hore ba ikete jwale re tle re tsebe ho sheba hore na ke ba feng ba tla tseba hore ba etse taba ena. Taba ena e tla etsa hore motho e mong le e mong a fumane nomoro polata seterekeng se seng le se seng sa ngodisang koloi ho sona kapa sa boithatelo ba hae. Ha o sa tla tlamellwa hore ha o ngodisitse koloi Maseru ebe jwale o tla fumana nomoro polata Maseru. Ka nako e nngwe motho o ba le lebaka ha qeta ho ngodisa koloi o sa iphumana le Mafeteng. Ha a fihla Mafeteng a ka tseba hore a fumane nomoro polata, o tla e fumana a sa e fumane lekaleng, empa e fumana kgwebong ya Mosotho ya ikemetseng mono, a fihla a patala a fuwa nomoro polata. Mme ditaba tseno tsona ha rona e tlo salana fela le ho laola hore na boemo ba dinomoro polata tse tla fanwa ke dikgwebo tseno tse ikemetseng e tla ba tsa boleng ba mofuta ofeng. Re sentse re qetile ditaba tseno ka hare ho lekala la habo rona, hang ka mora hore jwale re be le dikgwebo tse batlang ho etsa mosebetsi ono, re tla saena tumellano le tsona, mme re tlohelle ho fana ka tshebeletso ena. E tla thusa Basotho haholo taba eno, hobane ke sello sa bona sa nako e telele. Haeba ke utlwisisa hantle ntate Phiri tswela pele, taba e bolela hore hona tjena ke se mohlala koloi e ngodisitswe Leribe. Haeba ke iphumane ke le Mafeteng nako ya ho ntjhafatsa number plate ngotla ke le Mafeteng, e bolela hore nka ya ofising ya Mafeteng ka fuwa nomoro ya Leribe kapa se ke tjhentjha ba le number plate se ba ya Mafeteng. Ha hona ho fetola nomoro polata. O tla fumana nomoro polata eo ya Leribe o ntso le Mafeteng. Hobane ntho e re batlang ho etsa ke ho nanabetsa hore Mosotho e mong le e mong a nang le koloi, ha nomoro polata ya hae e felletswe ke nako, a e fumane hohle moo ba leng hona teng. Ka mokgwa o tshwanang, taba ena ke buileng ka yona ya hore re batla hore Basotho ba fumane ditshebeletso tsa dikoloi ka marangrang, ke yona e tla etsa hore ha o le Maseru o fellwa ke kgafa eba o ngodisitse koloi ya hao mokgotlo, o tsebe hore o ntso le Maseru mona, ebe o etsa ditaba tseno tsa ho e kgafela o a patala, e le hore o tlohelle ho tlameha ho ya mokgotlong. Ke tsona ditaba tseo re tlo kena ho tsona ka matla a maholo haholo selemong sena se re tlang ka se lebile sa ditjhelete. Meralo ena e sentse e le teng, e sentse e tswela pele ka hare ho lekana, e tla tswela ka ntle ha e se e nepahetse. Ne ke re ke kopa ke tlatseletse monga ka mona hore ke hlalosetse Basotho hore nomoro polata ena jwalo ka South Africa fela naha ba Highland
o ka e fumana le di-company tse ikemetseng. Ke utlwile hangata ntse ba bua mantse ba la o ka kena Midas mono o fumana nomoro blood. Re tlo e tlosa ho bona hore ha o tswa lekaleng la rona o ngodisitse ditokomane tsa hao di nepahetse. Ha o tswa ka gate fela, ha o tswa kae hohle mo ka tsamaya o fumane nomoro blood. E ska ba fela o tla fumana lefapheng la dipalangwang Mohalesuku kapo kae hohle motho mong le mong a ka kgona ho iketa a tla ikete mme a tla tsebo fana ka service eno le hore tsebo o nolofatsa phano ya nomoro blood. Okay. Re fetele lefapheng lena la Road Safety Department. Me Ndumile ke kopa gore fe ka mona ka paballo mmileng hore na teng re batla re khathile ha ka eme. Kopa tshwarelo fela hanyenyana hona le taba e ke utlwileng ka mongaka o ilebetse mona ya taba ena ya traffic ena ya di-personalized number plates. Ke a tseba hore Basotho ba e rata haholo mme taba eno ya di-personalized number plates re tla hlaella haufinyana wa Basotho ba betse hore jwale tlohong le tlo tla le applyela taba ena ya di-personalized number plate mo motho a tla kgona hore a ngole nomoro ya boithatelo ba hae. Mme jwale re tle e tlo tla e arabela ditlhoko tse ngata tsena tsa hore number plate ya ka jwale ne ke rata nomoro e itseng le nomoro e itseng ha ke sa e fumane. Ha o so personalize nomoro eno se le ya hao bophelo bohle kaofela. Ke yona fela ntlha ne ke re ke tle ke hopotse fela hore re tle se ke ra itlodisa mahlo. Ha re tla ka mona ka lefapheng la boipaballo mebileng, lefapha lena la boipaballo mebileng ke lefapha le shebaneng le polokeho ya Basotho tseleng mona. Mme hona le mesebetsi e mengata haholo ya bohlokwa e etsuwang ka hara lefapha leo. Ke tle ke o le ka kgethollo e Basotho ba o tsebang haholo ona wa defensive driving. Mona mo tla utlwa batho ba ntse ba re mirror right mirror left. Re kwetlisa batho bakeng sa boqhubi bo hlwahlwa. Batho e sentse le baqhubi empa jwale re bona dikotsi tsa mebileng di eketseha ka hara naha. Empa jwale lefapha la heso le ikarabela haholo bakeng sa ho kwetlisa batho bakeng sa boqhubi bo hlwahlwa. Mme lefapha la heso le atlehile haholo semong sena se fetileng sa ditjhelete hore le kwetlise baqhubi ba bangata haholo. E ka ba baqhubi ba ikemetseng wena o le motho fela o ka ya ba fihla ba kopa hore a ke batla ho tshorisa boqhubi ba ka mme ke kopa ho kwetliswa boqhubi bona bo hlwahlwa. E ka ba di-company moo ba batlang ho mohlomong batho ba rona re bona ba sa kwetla hantle re ka ba isa. Mme hape re na le mona mo re reng ho etsuwa tabena ya vehicle inspection. Mona mo tla hlahlojwa dikoloi hore na di boemong bona ba itseng ba tsela. Mme lefapha la heso le yona le atlehile ka katleho haholo ho etsa mosebetsi o mong. Mme hape re na le ona wa di-road audit. Mona mo re potang Lesotho lena kaofela ka botsebi ba heso ho sheba hore na mathata a ho kae, ho kae mo matshwao a ho bueng, ho kae mo nang le dikoti, ho kae mo nang le kotsi. Mme jwale re fa bana ba lefapha la ditsela hore ka nnete ho na le dibaka tse itseng tse bonang di hloka hore di tle di lokiswe moo ba mohlomong re bona kotsi le teng jwale di tsebe ho attendwa ka nako. Mme selemong sena se fetileng sa ditjhelete ka nnete re atlehile ho pota le ditereki tsena tsa Lesotho kaofela ho etsa ditaba tse jwalo. Okay. Ebe o ka re fa hanyane mme molemong wa nako se batla e re hatile merebele. Ebe ke ditsela difeng tseo le seng le di qetile ho di etsa ka hare ho naha, marokgo e bang se la qetile jwalo. Ke a leboha mme ena marokgo ke kopa ke tle ke fe mongaka ditsela atla o tlotle. Ke a leboha. Mme ke bontshe ka nnete hore setsi sena sa habo rona sa ditsela se entse mosebetsi o moholo haholo selemong se hodimo. Mme ka ba phoso ho siya mesebetsi eno ya yona ka sa bua ka yona le Basotho. Ka nnete re sebeditse ka matla haholo ho bona hore re etsa ditsela e le ditsela tse ntjha e le ditsela tse neng tse di lokiswa e le marokgo jwalo. Ntle le hore fela selemong sena re ile ra nehelana ka tsela yane e kgolo ya Mpiti Sehlaba-Thebe. E le tsela eo lekala setsi se sebetsaneng le yona ebile e le tsela e nang le marokgo a maholo ka hare ho yona ka moo. E ka sitana le tsela ya Marakabei Monontsha le yona le tla hopola ha mongodi wa matjhaba a kopaneng a le teng mona e ne le tsela eo ha lekala le nehelana ka yona ho setjhaba seo sa Makgwakgwa moo ebile re wa lebitso.
ke tsela tse kgolo tseo setsi se sebetsaneng le tsona, empa hona le tsela ya Mmalesawana Bothabothe e ne ile tsela eo e lokiswang yona ka ha e ne se le tsela ya kgale ba ne se maemong a matle, le yona e sebeditswe ka nnete ka matla ka makgethe haholo e maemong ana jwale. Re boetse hape kwano Maseru re na le tsela ena ya Kofi Annan eo lekala le sebeditseng e ka istana le ya Moshweshwe Road. Ke tse ding tsa ditsela tseo lekala le sebetsaneng le tsona. Di ngata e ka istana le ditsela tsa Lehlohlojane, mme ha se tsena tsa sekontiri fela tseo di sebeditsweng. Re na le tsela Beria mane ya Lehlohlojane eo lekala ntse le sebetsana le yona, ha e so fele fela e se batla le maemong. Re ile ra ba le letsholo lena la Titima, ra sebetsa tsela ya Hanqeku wa leba kwana Medolong ka letsholo leno. Tsela eno ile ya lokiswa ya ba ya fela selemong sona sena, mme re se re fetetse ka mona ka Phoqwane bo re sentse re sebetsa ka lona letsholo le tshwanang ho bona hore re lokisa tsela eno. Ke bontse hore ho na le borokgo kwana Qacha bo thweng ke Mmedikane bo ile ra boetsa bona ke borokgo bona ba hloma ho Hlomole, le bona ke borokgo bo ka nako e telele ka eno e ne e sitisa setjhaba se tshelang mono ha pula di nele. Ho so ena le borokgo hona jwale bono ba hloma ho Hlomole bo a sebetsa bo lekala le ile la sebetsana le lona. Ana a maoto re ka hopola borokgo bo ile ba thakgolwa ke Mohlomphehi Tonakgolo mona ba ha Ausi Misi ke ba dikoloi, hona le ba ha Pena le bona bo tshelano ka ena Phuthiatsana bo ile ba thakgolwa ke Mohlomphehi Tonakgolo. E ka sitana le ya mang a mangata eo lekala le ntseng le ya sebetsa le ha a mang a e so ka ba a felella hona jwale, fela ke mesebetsi e mengata haholo e ntseng e tswela pele. Re boetse re ile ra bona ha lekala le tshwere ka matla ho bona hore le lokisa ho laeta mabone a tseleng, street lights ka hare ho toropo ena ya rona ya Maseru, le ka hore ntle le hore e ntlafale batho ho bonahale hore bosiu ditsela di a tsamaya jwalo. E ka sitana le ho bona hore dikuti di a katwa. Re boetse re ntse re sebetsa hape tsela ena ya ho tloha Roma, ho tloha Masianokeng o ya mane St Michael's e tla be bile e fetela Roma. E sebeditswe le yona e fedile. Re bone hape hore ho ntso ho sebetswana le ho bona hore ho lokiswa mela ya tseleng hona jwale, road markings e ntse e tswela pele. Ke mesebetsi e mengata haholo ka nnete e ntse e tswa ke setsi sa bo rona sa ditsela e matla e boima, mme selemong se tlang re ntse re tlo tswela pele ka e meng e matla haholo. A ka leboha Ntate DPS le mme Ntumeleng. Mohi wa television ya Lesotho re fihlile pheletsong ya lenaneo la rona, mme re ne re kgile hakana la ile hore tjhe re ntse ke ba hantse ka lebaka la nako. Ha re ba baleng thepa ena rona eo lekala la ntse le setsa ka thata hore le bona hore ya ntlafala. Re se re utlwile Moshweshwane Airport mane re senya diterata sena tse sireletseng sebaka seno. Ha re etsa balo ra itshenyetsa, mme re tla re ntse re pheta difela ebe ha ona tswelopele ka hare ho naha ya bo rona. Natefela ke mafelo a beke a monate.